Hello guys, good morning and apni khan sob ke happy Sunday wish kuri ase. Aro etia nadikhibo de. Etia moi apni khan ke ekta dangor surprise ekta dikhai dibo. Teng teng teng. Hi, hello. Etu apni photo upload kurise, olop AI la edit ase kobo de, etu karne moi short video loi na ahi ase. Sir, kina ase? Bishi bhal. Aya. Etu moi la dream success howa nishina moi feel kuri ase de. Kila bole tu since 2017 moi la favorite thakise tai na. To aji tai la family. Sir, good morning. Morning, morning. Hello, church chao tara tara ase. Dreams Unlimited team pura mohan la bosti te aina ase visit kuribole. To sabi, ekiba ekta koi dina. Thank you. Mohan first time ase Longwa te ahi kena. Iman sundur jaga ase. Piche te hi ekta surprise hobo. YouTube te bi mohan la choto moto, kita piche te olop vlog anibo. To etia to moi short karne, tahan bi etia church jabole olop ready kurina olop tara tari hoina ase. Etu karne moi short te ena Facebook te ani di ase. Apni khan bi rukhi thakibi, Facebook te bi olop ani dibo piche te, aro main to moi YouTube video karne moi log pai na ase. Etu karne taikhan mohan la bosti te visit kura nam te moi bi ekdam khushi pai na, jua kali moi khumai nai de. To aji moi ena pahunchi na log kurina ase, ena first of all janai di ase. To rukhi thakibi alak videos khan. Chalo.